guys, welcome back to my channel Bian Official. Kali ini kita akan memberikan mobil ini Tucson ya, Tucson 2012. Ntar tak kasih nomor mesin sama nomor rangkanya ya bro. Oke, let's go. Ya untuk nomor rangka dulu ya bro, Tucson 2012, nomor rangkanya itu ada di jok depan, bawah jok depan ya. Itu kelihatan jelas ya. Ini nomor rangka dulu ya bro, nomor rangka sama nomor mesin, soalnya kalau yang nyari nomor rangka sama nomor mesin itu pencarian di YouTube itu pengennya cepet ya, gua kasih dulu gitu. Nah, untuk yang belum like and subscribe, tekan tombol like and subscribe-nya dan jangan lupa share video ke media sosial kalian. Ya, ntar di bawah ini kita ada nomor mesinnya Tucson. Kita tangannya lewat sini. Ya, kita coba masukin. Nah, ya. Itu posisinya itu di bawah banget ya, Bro. Ya itu tuh. Kelihatan ada nominalnya tuh. Itu yang di atas bautnya itu. Ada samping baut itu nomor mesinnya. Ini rada susah ya bro, mesti sekali lagi dah, mesti dilepas filternya. Ini biasanya lepas filter baru enak buat digeseknya. Nah, jelas ya, itu nomor mesinnya. Oke. Ya, ini untuk review Hyundai. Ini produk Korea ya, mobil Korea. Ini bagus banget loh bro. Kalau buat aspal bagus juga sih. Kalau yang rally itu ada produk Hyundai juga, dia BRC ya. Yang rally BRC itu dia seri i20 kalau nggak salah. Dia tuh kencang banget bro kalau buat rally. Ini Hyundai yang model SUV-nya tuh masih rapi banget bro. Sebelah kanan tuh velgnya. Ini 2012 masih mulus. Dalamannya juga bagus. Noh, dalamannya. Cuman ini kilometer udah lumayan ya bro. Kita apa adanya, itu kilometer udah 100 lebih tuh, 100.800. Kita buka harga sih sekitar 125-an lah. 125, 130 itu masih nego bro. Ini model SUV lagi, bagus, masih rapi mobilnya. 2012 cakep ya bro. Hyundai Tucson apa Tucson, mantap. Ya ini tengahnya itu masih mulus banget ya, masih rapi banget tuh, masih mulus pokoknya, masih original lah. Biasanya di sininya itu gampang lecet ya, ini enggak, ini masih bagus. Ini belakangnya dua baris ya, 5 seat lah bunyinya. Yang belakang ada tengahnya sih, 5 seat bunyinya. Oke ya, mulus. Ya, ini dari sebelah kirinya. Ketimbang Avanza 130 mending ini kayaknya bro. Ini udah model SUV, tinggi, enak, joknya kulit. Ini kategorinya mewah lah kalau menurut saya. Enak ya. Itu masih mulus banget. Itu pintunya aja masih, aduh, masih. Emang perawatan kali yang tadinya punya itu mungkin perawatannya bagus ya, jadi nggak begitu jelek lah. Gimana kok Sandi? Oke, cukup.
Jangan lupa like and subscribe Bian Official. Tunggu video berikutnya ya. Bye bye.